Яханаабар Михаил Гаврилович норуотун Нерханнай сүдү кылаата. Кини бу үлэлээн үлэтэ, оҥорбут оҥоһуута норуотун ис кыаҕын сайыннарыыга сытар диибит. Өйүн-санаатын уһугуннарыытыгар. Биһи бэйэбитин сэнэнэ сылдьыбыппытын ол халыыттан таһааран босхолуобутугар уонна норуотун сайдыытын дириҥ хайдыа кынаттаан тыаһытар. Ити итини үлэтин барытын хаамай сүрүн түмүгэ мэһэнэҕэ ити биһиги бу саха норуота бэйэбитин бэйэбит киэн тутта ханыыр буоламмыт биһигини биһиги дьахтарбыт олох атын дьоннор биһиктэ холоток. Быдан сайдыылаах, быдан киэҥ көҕүстээх, быдан үрдүк толкуйдаах аан дойдуга биллэр дьоннор үөскээтилэр. Бу Михаил Ефимович үлэтин түмүгэ. Мин кылгастык уута хатылаабаккабын бэйэм кинини кытта аҕыйах бириэмэ алтыспыппын ахтыы оҥоруом курдук. Биирдэ кини министр өссө буола сылдьан тыа хаһаайыстыбатын министр буола сылдьан Сиинэҕэ кэлэ сылдьыбыта. Ардикизой совхозка Совхоз салалтатыттан бэлэмнэнии бөҕө ас бөҕөнү астаан баран дьэ кэлиэттии барыахха диэбиттэр. Ону этэр остолобуйгут суох дии. Остолобуй баар. Тоҕо онно барыам буолла диэн остолобуйга кэлэн дьону кытта туран дьоҥҥо уочараттаан олору кытта кэпсэтэн онно хааллым. Ити мин билэм. Иккис билиим буолла 2001 сыллаахха били Ленскэйгэ улахан уу куоратынан улахан урусхал буолбута. Онно кини постоянно дьэ барар кэлэр этэ. Ол сылдьан биһиэхэ тохтоото, Сиинэ Михайловна Синовкота дириэктэрдиибит. 1970 сыллаахха тутуллубут оскуолалаахпыт. Оннукабыт дэлби хамсаан иҥиннээн турар сууллаара аҕай. Мин уже бэйэм хайдах эрэ харсы суох быһыылаах көтүттэр этим. Онтон киһим тиийэн кэллэ, дьэ, көрүөххэ диэн оскуолаҕа. Баран көрдүбүт, көрдүбүт. Тугун даҕаны бу ремоннугун дуу диир. Ээ суох, көтөрө сылдьабын диир. Аны аны кинтэн көҥүллээппиккиний диэтэ. Оттон манна улуус иһинэн кэпсэппитим диир. Оттон дьэ маннык эргийэн көрдүбүт, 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 онтон тах туох да диэбэт саҥарбат. Таххан иһэн этэр. Ээ, сөпкө гынныккын, көтүрэн кэбис. Хаҥас буола тутуох. Мин аны икки ыйынан кэлиэм, биир ыйынан кэлиэм, онуоха туохпун бэлэмнээ. Оскуола тутуллар сирин дии. Дьэ, сүүрүү кыһыгыт аны онно мастерской турар, гараж турар, ону баҕатын көтүрэн дьэ сүүрэн бэлэмнээтибит. Киһибит тиийэн кэлэр ону диир буолан. Ону этэр, хайа, хайдыбыт көрүөх диэбит. Оттон көрөн-көрөн баран эттэ, чэбэт, бу үчүгэй баһыйбын толкуйдаабыт. Онон эмиэ дьэ мин буолуктана буоллам ким туох диир. Онтон сөп тэбилин аһыллыытыгар кэлиэ оҥорчоо диир. Аһыллыыта бүртүлүөннүк тигинэтэн кэллэ уонча миниистирдээх. Вот оннук онно аны туран дьон дьон бөҕөтө баар кырдьаҕас оҕонньоттор игин концерт көрдөрдүм диэн миигин иһин буолла. Мантан звоннуллар, Дьөппөнтөн звоннуллар, Качкааттан звоннуллар бүтэллэр эбит. Михаил Иванович хаһан кэлэрий, хаһан кэлэрий. Киһибит оҕонньоттор ытык общата олорор да хачыгыйдык Этэрим Ефимович, миэхэ телефоннуллар бар. Качкааттан звоннааттар. Туохта Дьөппөнтөн звоннааттар диэн. Ону этэр. Тэ, күүтүөхтэрэ, бу оҕонньоттор ытта кэпсэтэ түһэн барбарый. Вот, ити мин билэрбин, холобура мин алтыспыбынан итинник киһи этэ. Онон ити мин эппитим курдук олох норуотугар сүдү мунаах. Хайдах даҕаны ону биһи бары ханыахтаахпыт, үйэтитиэхтээхпит, өйдүһүөхтээхпит. Ыччаппытыгар тиэрдиэхтээхпит.